Boera boera mbwango ndingende ngomogoye boera lichambe boera boera mbwango ndingende ngomogoye boera lichambe gende seito bwango bwango boera boera mbwango ndingende ngomogoye boera lichambe ibabalera yo mwanone ibabalera yo mwanone itatabura etachombe itatabura etachombe mumurate ba genda buo mumurate ba genda buo musekabura ningokobe musekabura ningokobe sweet banana Egetenga kelitoke sweet banana Egetenga kelitoke mwanchekero kogenda Ondangelia ngokobe mwanchekero ragende ondangelia ngokobe sweet banana Egetenga kelitoke sweet banana Egetenga kelitoke. We are talking about marriage in our community. Asante sana Okatero kuna mkwari kuchakirabu Okatero kukochiti ni banana banana yani litoke riochi origin yaye ejete n'abantu bari early traders bachite in our community even before the colonialists came. African communities were traders mbata tese community barwete chinse during the Indian trade. During the Indian trade back then. Barenge potters. They potted a few. Bunabona biasi, bunabona bananas, bunabona marabuoni. Ebinte binge bia rute chinse chiare. Bigacha gocha kusi. Bigacha ritoke ligacha to menyesia ritoke ligancha seito. Dikaba part of us. Kerolia korabuya kerabona ri nyangi maite kubwekania genteki yegento litoke lisira bono likabwekani gwenyangi yani agatoka ri agansu gakuru ku sweet banana gesukari gakanyola na karaku kanyolire njira kaberire gusi kasoira sogote ange kabekirwe enyangi sweet banana Egetenga kelitoke sweet banana ukubona ubojete ekero abantu bakunyoma bakogenda kwanyana kunyakuri bara matoka haya naende nabwa tubwansuite bwarenge special Bia mono kigiba umwanchumuriria ndose sugotubwatira rero no twaguchakiri nengero yo ya sweet banana yarenge chinga kichinyuomo nande muna twa kwa neta sentunda ya eta twa kwa rero ya enyuomo tukataba chinchira nchiro ama types of marriage njaringa se amogusi lakini rero tugochi narrow down to main marriage go second marriage ya korekanire ngakyo bwiri bware kubwatani gwa kurumu sikibuna agenda sobone bintu binde no togega no mwalimu bino mwalimu bino nyambane buya mana sogo to sonja na gutoligereria na gototegerera bia mono kabisa ase embake tuikaranse to kuri mangana etureti yogo semania engako yomugusi ase tuabeta ase tokorwa na koerera abana ba makiaya ngakitware naende tutagete ebinde bitaterwe nyerinde ntosari mono bunegesa ntochiko ngake turutumbe gesa bia mono kigiba to yemegesa osoro ganko nyoringa chinyomo chomo gusintu achibe no nyorire ngato kwane yentware kwanza ni nabanda abe wakwanerete lika enyomo ya lika enyomo ya lika na rejoro tenga nabo nako muzwake birago chekero tari konyo uzegera muswake nago tebigore enyomo yembera enyomo yembera kero muswake nago tebigore enyomo yesigani kabisa nago tebigore enyomo yokoroba omochi umusubate karatari konyo uzuraba nago tebigore enyomo yokubasa enyomo yokubasa nabo mubongo genda enyomo yokoera omugaka aguchyomo nonde nyomba bono basi ichinyombo chomo gusi kabisa bono enyomo mintu mwanyagetinge yasikire mono
ni yesigani. Yesigani. Many young people don't love that. Many young people don't want to hear that. Bono osiganeru matipado kusigaranga kokoratora kinyika rutuko lakini manene kero montare kusiganeru igale kusiganeru asengenjo the community is interested in your marriage kwa ngenyo rina ndenge tukira kwalite ngaki marriage is not between two people. Marriage is not between two people. Marriage is between a clan and another clan. A clan and another clan. So it becomes a community affair. In traditional setting. When we are discussing original. Original divorce. Oh, there was no provision for divorce. Akuna ngayego chakurwera. Ekiare kero kubwatani abantu abakwababwatani gocha kubasibura is an issue. Oh, no, you will need everybody again. Oh, yes, because material inyoma ya kero monto abana kibago toko muchuna ba kero monto mbali ba ayebwe. That is how, you know, the philosophy of you are so I am. You are so I am. I am so are we. I am, so are we. It's an Ubuntu statement, kind of. Because moro. That was the basic foundation yenyomo yomugusi. Bona. Ngoja kongira kera next nchembo ringa kichi sababu cyoko nyomo ningi cyanga sege gusi. Kera ndo cinga twasirire kurose ci sababu cyoko cyenyomo gocha boni girenga na ere so personal. Ngozangira wanyana kera umusubati go sumo sacha taigweti pia that alone na boge go spring up to divorce. Toka ndara tingo siri. Toransiri. I want to impact on what you are saying. Nyomo ya mugusi njarenge go yo musacha no mukungu. Enyomo yo mugusi yo yarenge on community needs. Na endege ntoki yarenge kenene is what we call procreation. Procreation ni kusininki. Okogendererie gesaku. Goto gwedini gesaku ki yarenge above individual personal desires go saying otake to chiko igubira. Sex was not recreational. Sex was for a purpose. Let me explain you something. Asumogusi, sex was for recreation. It was not for leisure or recreation. For procreation, not recreation. It's also not a recreational activity. Not a recreational activity, nor a leisure activity, which is more maturely born with young people. And that has moved us from our custom and culture of our traditions. Enyoma yakare kwari koegwe sigani. Osoro. Isigani kera bakaka bari yesigani yuniso nabamura bamwabo nabantu bamwabo. Bagenda ba identify enyaruka sigete. Yes. Ekero musubati yabira identified. Batu moyo kurukwesigani ogenda orota. Ochikorota. Gochekya mangana yomuchi. Endoti. Ba manyana ngakia kurumugondo ngakia gokora sobo mbanto kibali nabayabali. Kwira ne bari murangu kabiri. Gose. Mbabwate ibintu byonse. Yani ebintu byonse bibiko genda ni character ni chimbu cy'umuntu nansoni no mucyobo no sikire bakonyora na mangana mbiyari bayitia mangana na uri naisa ine engaki yari gigwa isigani yatumu yagenda yacheka yatana ntubwato bocheke kurumuchigete gocha igoro yagento gete igoro ya musubati gete ayo agenderera ekubwata nabayibuli bali bagwanja yotugweti association ya chake oboiri bwachakire bantu bachakire gukwana ya chake aba batumwa abamura batumwa abamura abana bagisangi boyo bagenda so musubati bagenda nere lakini tariko ba identify tariko kwanunga no barenga ine bonsiga lakini tariko bana no banda ali banyora nabasubati baba geni
onye babanchire baba ibiteni bayikaransa sikubuya baba ari byoliro siribuya ngekombine baba roseri runguri baba ne bisanda bitatire buya bya maridadi bya level special uko tata na gogo sata bisatire buya ono kana tiga kwa era ligunero ngoli yo bolingi ya kabisa wekaransa no masai kwani bona iga liriege nteke gende ngonya kuligira ni bari na ingusura abe nere oyo garira ya abaswate kiba kunya kwetali na bara mbona bamwamuse na bara bakunya kuligira ni banya go suspect usuru okay iga kusange baswate baraba amanyire ngano yocherwa oyo magana abantu bamanye tenesi ga aba bane bamanya ini inyora lakini kera mwaye gwari yo liriya kabisa nebiteni mu gwikaransera igo mwari ganigwa igo mwari kera baba ligereya basika baro dina mwisaine mangana tayo namo mwaro seligwero ngori lakini basiko baligere babange bakuriye byabuso kai mbare ko batena to abangire bakuriye byabuso bataka kwabuso mucyo igo yani bateze ko batena karwa nakingo igozgozi abantu badanga takongabusera igo bine timbo besana kwabusera umuntu bobe sana igo no como ser bariye byabuso kwanya bajakire kwabuso mucyo buna bajaka iba bamuraba ngaini bamaitena twase bari kuganya bataye mangana manga wachakire sabari bono inki ngoyo inki kiragera mu bagenda bangu babuseru gose inki kiragera bancu inki kabazubandi abari kurigere observation your behavior ne chimbu cyumuntu jaringe one side okay nabora nyari libati bagakora the investigation on your family na inungo kora mwari inu babanchi intelligence yo intelligence sigani nabego ikaso lyo gosigana lakini naende intelligence yaba bakorigwa nere ikigari muino nyagana into itenge kare getare kamwangerasi mo ikiye ko baba goteba ni babus ngabago ikabuze gende gerwa. There was harmony in how everything was done in our society. There was a lot of structures chiko beke bintu borongena abantu bari kurwana na twakwangire muti gwesunga umuntu akwabusega kwa mana agati ngole tiki tinjo muri kona gatebi mono ngana kimwali sao tuli gatebi gwagwagu akini abaga kana bangi namba manyite na abo mangana isa chindo usone lichere na yo lichara grande hola gora chakora ngoke lichere igobono tubuati bimo byonse byomusacha and because what I'm trying to say is that you are not functional as a man. Maybe I'm impotent. Yeah, something to do with that. Yeah, all those areas chiko make musacha rukumosa musacha. So muswati yotakuwanje bakonyora fununu bune yugo senja aringe michiye no senja akorteki bakoraki bakwanga mwabusu mwagenda ene gente kali zano mu gusiara gokora yar ko make sure nga umuchitu gusegesa kuyeito nkirigo chiko tware bintu go deal na gira kibuna importance na bintu bike biri otata kebicha sekesa ko se community yero so umuntu ari gutuma pema investigation. Yes. And the poetry and the song was part and parcel of information. Awaka mwana na bakara atumu katere gintu gitagu gweta ukaripoti nga bora squeeze no je binde bingara byaje na mboso bati ko magachi uchanga nifundishe kunyamaza information ingara yaje yeah, those things are African. Nabana ninginyeride na ebonaririo moyayo omotengoliaye ebonaririo moyaye omotengoliaye enguba mozaje kaleta mori ngingoliaye mozaje kaleta mori kona moyobire ndo kabeke tai ebonaririo moyayo omotengoliaye onaririo no moyaye motengoli cheze ndonyi wedenga iki omotengoliaye ebonaririo moyaye omotengoliaye
ebona riri omuyaye omutengoli ayaye enguba muzache kalete mori enguba muzache kalete mori kona moyo birendo kabeka tai ebona riri omuyaye omutengoli ayaye. That is a saying abona riri obeire bono no muyaye isaneire bono ayonye kobwate chombe mutengoli koruso mutengoli ayaye koruo agende omorosi abo musubati mori kare otero ni kama naba mbura bako uniform gose bari baraje bari bachire ngakande karu kasarure kabe wara bone keresigani ya kolira yayo soro abagaka batumwa bagenda erinde emiroberi yaba yokoruchyo njarenge buna bono umuntu akumenya coach komenya cyombe kitarakora kitararwego cyombe cyari kumanwa ekero cyamaniru cyatemwa ekero cyatemiru kinyangi cyamanya koba umusubati ucha otimiwe getinge yatimiwe getinge obeiro mukungu obugori enkondo owangina biara etengo yaba makanabu giwasika imeroberi bunagocha mushi bibiranya narengagu kiaba tanga iniga otari kunyagokwa yani otaitekere nyangire yare tu musubati ore tu oikiwa orosi gwegwe achabeire ebichabero byaye byenyangi aro siribuya achantiribi kia ikire bas mangana yokoraki wate kwa era mwaga nyobukima bokorokwa ekeroti bokuma bokorokwa ekeroti tingwetani yago nimadana gende keroti ndete kuramanya okomana chombe na kwoko korekera wate okomana arafu gotemo so inki okomana ninki nderi okomana nekero bari kogenda kuigwana ngabono irenga mogotwa payment of dowry. Dowry was not payment. Yani okuru dowry, giving of dowry. Maite payment iri arura simuli bono inumuko make na feel na ngano wakana ngora. Payment. You don't pay for your wife. You create a bridge. Chiombe echi aliko kubika oboraro. Kurue family uchiende. Na kiumugusia gateba na chiombe makabe. Chikubika boiri nchire kutua toigama kona ende nechimbe chiarite nyanguru kiara gatarireke ikene yani kuchinyora chombe chi maite chombe na chini boyo mugusi the value was very high yo yaringe go ikamura achirigi in the process yokori na boko buturwo koboko buna as a wrestling ngoche kuseborumba kusebogere uchirigi kuna basaya mwachirete it was a game. So naboko butoro okoboko tiane kene nkurwa guchia kene no monungo yo tigani kurwa guchia ne kene igo kero chiri chimbe na kichi aliete ngo kwata nyanguru lichite kotirigia njamure license bia kigima so totebenga okomana ndiri mwachire go discuss go negotiation ya dowry ama the pricing akego chikoba alafu tuanda bono gotema ingige omosubati ebinde byansi okomana no gotema ebigo koruka omosubati atararu so bogo sekera yebono tararu so omosubati badon so ba yebono na matuka mwachaka koleta ekero montachire kizi to koreta bagekaranya orera ba kigusinki arenge bo igo bari gokora kero moroberio bamanya karaki bamanya gokoreta buya wona kero gocha kuigu chombe chia motika na ndawo igakaro bagocha kukuyi abagaka ngocha bara bangina ngocha bara abamurango ngocha bara lakini naende chombe chuma ete nkubwa chire na kikwanyome